Aba berundaine ahari Kanyanshande Primary School, Northern Ward, Buhoma Town Council, Kanungu District. Abatuura nibagira ngu gavumenti ekabazibira okuza omu ishwe okuronda oku baraayebaiseho yaabaraganisa okubakwatiraho beitu tihaine eki baratungire. Omurimo gwona turikushanga turikweyongyera ahabw'okugira ngu eirwariro ritiiza bamwe turikumira emibazi abandi turikugira ki so turikushanga tukyari so titurikufa munonga so omu kweyongyera okwo tuba turikushanga kugira ngu bakashara babiri babatwa reero babone kujwekyera omu kwa mukoma. Turabateeza obururu twena kandi ku mwagamba amashomero goona mukagagamba kwonka eishomero ryaitu rya Bugafa mutarigambire kandi itwe twine abaana tibabaasa kugira ki naahurira mwagamba amashomero goona. Ba boona community yetu abazungu kabarikwiza barikureeba ebikooko timukatukwataho kitwe abategi abazungu nibwe mwihamba mwebare munonga. Kugira babone bizinesis ezi baraasa kukora kugira ngu eihamba ryaitu ritunguuke kandi tugume twine obuheereza burungi. Abantu baarwara, bararinda babanze baareeba ahabw'okugira ngu akasente kari akatariho k'okuza aha irwariro. Mbwenu nk'oku orakimanya, abantu ba Eastern Ward bakeekwata baayombeka rooms ina kugira ngu bakaabaasa kutunga obuheereza bw'eirwariro. Beitu abarikwetomboita n'abatwa ababaire bamanyiriire okwebaisaho okuhiiga omu irindiro eri. Ekindi nkaitwe turi aba abatwa abararuga Karehe turazaanira community narishi omu bintu ebi mwagamba eby'oburambuzi turimu nk'abantu abarazina kwonka waaza kwetegyereza tubaire engoma titwine engoma y'okugira ngu turaziina twaba turi kuzina tushemeze abagyenyi. Ritakabaire National Park abantu nimwo baabaire nibahinga, bahingamu emisiri yaabo batunga emere, abantu nimwo baabaire nibaiha enyama okukira munonga okuhiiga kandi abantu ekaba eri entaasya y'abantu barikwihamu embaaho barikushara. Omu kugarukamu, rdc wa Kanungu Gad Rugaju abashabire okukora ogwabo bategyereize gavumenti okubahwera. Rdc, Tukore ebikyena bingi tumanye ngu egi niyo erikuheerera abaana ba Uganda. Cancelations ezi banyerekire reasons bakaba barikwereka orukuuto hamwe n'enduuru y'okugira ngu tibakaahumuraho, tibakaanyaama. Gashakwa Hweza Wilfred ahabwa TV West.